Apakah dia mati atau hanya meninggalkan itu karena ada jutsu yang bahaya. Menyelamatkan Konoha. Nggak ada lagi. Iya, dua. Welcome, boss. Mana aku lagi dulu? Ya? Anu, kok.